Iti damag dito ya lokalidad dumanon ti pito nga igam iti over iti San Fernando City Police Station. Babang dati tinerod nga kampanya nga oplang katok ket dadagiti na kumpiskar ken voluntaryo nga nagisuko iti paltog kadagiti otoridad. Pakabilangan dito iti over kadagiti otoridad nga igam ket caliber 38, shotgun caliber 22, iti bullet fade 12 gauge ken iti caliber 45. Inayamuan tinanay nga detalye iti damag idanon ni Bombo MJ Ortiza. Kumababot iti apito nga igam iti in-surrender iti pala ang ordinary syudad iti San Fernando, particular iti San Fernando City Police Station. Ito iti pinapirma ni Police Captain Emarot Estrada, spokesperson iti San Fernando Police Station. Iti panagiman iti Bomborado La Union Ken Tuana. Sa dinuwaban kinunana tinerot a kampanya kontra iti use firearms. Ken gapuan mo din iti plan katok digitoy ket baligi nga surrender dagiti nasa unga igama. Balak iti nasa nga plan katok ket voluntaryo or dagiti voluntaryo ken ang surrender. Kadagiti dadto mga igam nga mabirbirukan daw ino masagpupulan da. Kadagiti nga igam arason tak mo i-surrender da kadagiti otoridad. Pakairamanan iti nasa nga palto ket may sa caliber 45, may sa caliber 38. May sa nga improvised M16 pistol, improvised shotgun, ken kasama ten bullet fed 12 gauge. Sa dino ket iti manadenggan iti panaki umana iti Bomborado La Union ken ni Police Captain Emarot Estrada. Iti firearms adumatan iti nag-surrender. Dito yung City of San Fernando, naka 7 tayong firearms na nag-surrenderan. May isa nga caliber 45, may isa nga caliber 38, may isa nga caliber 22, improvised nga M16 pistol, improvised nga shotgun, kan bullet fed nga 12 gauge. Sumunod ito nga firearms, so resulta ba natin siya ay manti o plan katok? Dati kat resulta te o plan katok, kan nagito yung matanda do mga mabirbirukan, nagito enti barbarangay tayo. Nukas pangarigan madamada mga agdaldalos kasi dati mabirukan da, isurrender da matan dito yan P-station. Okay. Pasat iti panagsarita ni Police Captain Emarot Estrada, spokesperson iti San Fernando City Police Station. Napila mo tinasong opisyal. Kadagiti dati ikutanda nga igama kang ronana kadagiti awan iti dokumento na nga i-surrender dagitoy kadagiti otoridad kang ronana order docket na ingata iti maipatpatungpal ang Comelec gun ban. Bombo MJ Ortiza reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Channel number 1 iti La Union, Basta Radio.